Let me say this, we are so happy. Itua riu ria igoti nirikenereirwo ni ikundi itiganite iria ihuranaga no huthiri wa mbaki na thigara. Ni kumaanisha ati umuthi nitwagia hinya igoti ni ria tuhe hinya ati maundu mama mothe maria me hau kwa regulation ni megwikika. Igoti tugiru niriteaneire cira uria watwaritwo igoti-ini ni kambuni ya uthondeki wa thigara ya BAT iria yareganaga na mawatho maria mekirirwo ni thirikari miaka 5 mihituku iguru ria huthiri wa mbaki. Ni dhahiri ya kwamba kanuni hizi zitafanya utekelezaji wa ile sheria ya udhibiti wa tumbaku ambayo ilipitishwa mwaka wa 2007 kufanya kazi kwa njia ya kisawasawa zaidi. Igoti riugite mawatho macio ni magiriire niguo kugitira muingi kumana na mirimo na ikuo iria ciumanaga na uhuthiri wa mbaki undu uria ikundi ici cinyitite guoko. Every 1 hour niturusaga andu ana kwi murimo wa cancer. O muthenya andu 6 nimeragwa mena murimo wa cancer. Na kwa hivyo tunapoteza asilimia kubwa sana ya watu katika nchi hii. Kwa kila watu wawili nao waona wakivuta sigara, unajua mmoja ataaga kwa sababu ya hiyo sigara. Kambuni iria cithondekaga thigara ciririhaga thirikari gicunji kia 2% ya baita yao ya o mwaka, mbeca iria irihuthagirwo kugitira mirimo iria yumanaga na uhuthiri wa mbaki. Ya kwamba hazina hii iwepo ili ipate kufanya kazi, tupunguze maafa yanayotokana na matumizi ya tumbako katika nchi yetu. Kwirikanaga ikuo 30,000 bururi-ini ciumanaga na uhuthiri wa thigara. Ikundi ici oho ni ciugite makiria ya mithemba 20 ya cancer irehagwo ni uhuthiri wa mbaki imwe kwa imwe. Cancer ino ni ta cancer cia miromo, cancer cia mimero, cancer cia nda. Riu ni gikeno gwitu muthi kuonania ati thirikari niona kwina umuhimu wa gu protect health ya Kenya. Andu milioni 8 ni makuaga o mwaka thiini wa thi thutha wa kurwara mirimo iria yumanite na uhuthiri wa mbaki. Nyumba teno ya kuguciria thigara urona thutha wakwa ni umwe wa maundu maria mekiritwo thiini wa watho uyu makugiriria a Kenya gukuhaniriria na andu aria maragucia thigara. No muthi igoti riekira mukonde ati mawatho maya ni magirire kuri a Kenya. Ngiribotera Inooro TV gitagwo Muitiriri Awangari.